Dia batuk lebih dari 14 hari, emang kita harus periksa darah ya. Tapi dari hasil TCM-nya ini hasilnya negatif ya, nggak ada masalah. Tapi kalau masih batuk terus berkepanjangan, berarti harus dicari tahu nih penyebab lainnya ya, mungkin dengan cara ronsen, kemudian atau pemeriksaan lainnya, pemeriksaan darah dan sejenisnya kan gitu. Nah, untuk dari hasil TCM-nya itu hasilnya negatif nih, nggak ada masalah, nggak ditemukan kuman TBC di paru-parunya, kan kayak gitu ya. Tapi saya tetap anjurin untuk periksa ronsen ya, tapi di puskesmas ini kan nggak ada ronsen ya. Mungkin Bapak boleh ronsen di luar atau gimana gitu. Nanti hasilnya dibawa ke sini. Saya anjurin periksa ronsen dulu. Nanti boleh hasilnya datang ke sini. Kalau memang hasilnya positif, jadi kita bilang jadinya TB klinis. Ya. Iya. Jadi tidak dijumpai kumannya, tapi dari hasil ronsen dan keluhannya mengarah ke plek gitu. Jadi ada emang dia TB klinis, kemudian ada yang TB bakterial gitu. The bakterial itu apabila kita temukan ada hasil TCM-nya positif, tapi kan ini kan hasilnya negatif kan. Nah berarti, tapi karena memang batuknya udah panjang ya, nggak boleh dianggap sepele, tapi memang harus dicari tahu gitu. Nah nanti kalau dari hasil ronsennya positif, baru kita periksa darah di sini ya. Mungkin hari ini pergi ke sana, yang bawa ke sini hasilnya. Kata dokter Roy di sana aja berobatnya. Gitu. Oke? Tempat mana? Hah? Tempat mana tadi tempatnya langsung keluar? Iya, dia bisa ditunggu 2 atau 3 jam. Gitu. Kalau memang hasilnya besok lagi ke sini nggak apa-apa. Atau kalau mau ketemu saya, bagusnya sih ketemu sama dokter Wira karena dia pemegang program plek. Gitu. Jadi ketika memang hasil dahak, hasil ronsennya mengarah ke TB klinis, kita anjurin pemeriksaan laboratorium dan hasilnya positif, maksudnya mendukung si hasil ronsennya tadi, ya kita langsung eksekusi kasih obatnya gitu. Oke? Ada lagi yang mau ditanya? Dokter Wira itu Bentar, teman ada yang minum obat paru? Nggak ada. Teman nongkrong, teman main atau teman apalah? Nggak ada. Oke. Ini istrinya? kan Ade. Oh ade. Terus dokter Wira itu praktek di sini. hari apa aja dok? Besok kebetulan dia yang jaga. Besok. Mendingan makanya aku bilang besok datang ke sini. Tapi ronsen kalau bisa hari ini. Oke? Ada lagi? Sudah? Bentar, ini saya kasih pengantar ya. Dokter Wiranya hari apa aja dok prakteknya? Kita nggak bisa ditetapin harinya, jadi jadwalnya berubah. Kebetulan dia yang jaga besok. Tapi kalau memang hasilnya positif, itu penanganannya setiap hari Senin. Setiap hari Senin. Jadi Bapak nggak boleh ngambil obat di luar dari hari Senin, karena di situ tugasnya. Jadwal. Oke? Ini dibawa, besok dibawa ini sekalian tunjukin sama dokter Wira bersama hasil ronsennya. Oke, ada lagi? Sudah dok. Jelas ya? Terima kasih, Oke. Ini yang untuk sakit pinggangnya ini kita duga kayak low back pain dulu, LBP kalau kita bilang ya. Jadi kayak perasaan tidak nyaman di bagian pinggang belakang. Bisa karena posisi kerja, bisa karena jatuh gitu. Nah, tapi kita observasi dulu, kita kasih obat. Kalau memang tidak ada perubahan, bagusnya emang di ronsen ya, tulang belakangnya ada perubahan posisi, ada HNP atau sejenisnya ya, begitu. Untuk sementara saya coba kasih obat. Kalau tidak ada perubahan nanti datang lagi ke puskesmas 3 hari lagi, biar kita kasih rujukan atau gimana supaya dilakukan pemeriksaan ronsen pada pinggangnya. Oke? Ada lagi yang mau ditanyakan? Jangan mengangkat yang berat-berat dulu. Kalaupun mengangkat yang berat-berat, lakukan dengan postur yang sama. Maksudnya postur yang baik. Nanti bisa dicari di YouTube lah atau apa. Cara mengangkat beban yang berat itu gimana. Kemudian boleh dibantu dengan pakai korset. Jadi alat pinggang gitu untuk mengurangi si beban terhadap si pinggang. Intinya nanti bisa cari-cari di YouTube deh gitu, cara mengangkat beban yang berat itu supaya aman di pinggang dan sejenisnya, itu ada caranya gitu dianya.
Nanti boleh dilihat-lihat, oh begini nih cara ngangkat yang beban yang berat nih, dari posisi duduk ke jongkok atau dari jongkok ke duduk begitu. Biasanya ada kayak gitu. Oke, ada lagi yang mau ditanyakan? Oke, nanti dipantau lagi. Kalau ada perubahan datang ke puskesmas lagi. Tapi saya minta ini dong Pak, soal sakit hari ini. Nanti minta di sana. Sudah. Masuk ya. Oke. Kenapa ini, Nek? Nenek ya rutin banget ke sini ya. Sendiri ke sini? Oke. Enggak, maksudnya ibu sendiri ke sini. Mana anaknya? Dewek-dewek ini. Jangan dewek-dewek, Bu, ya. Nanti kalau ada apa dan gimana di jalan gimana ya, suruh diantar anak setetangga atau siapalah ya, yang pasti ada yang dampingin ibu ya. Oke, ada keluhan apa hari ini? Aduh, ibu ini jangan bersedih dulu, jangan bersedih gunda ya. Nanti kalau bersedih gunda nggak bisa senyum, nggak sembuh nantinya. Oke, apa ini keluhannya? Ibu minum obat nggak sih, Bu? Ini aku lihat catatannya, ibu perasaan hampir 2 kali seminggu datang ke sini. Nah, ibunya gimana? Halo? Apa yang dirasa ini, Inang? Aduh, kok bisa sih, Ibu? Makan nggak teratur. Ya elah, tapi nafsu yang lain masih kan? Masih. Oke. Gini aja, nanti saya kasih obatnya ya. Minumlah yang teratur ya. Jangan lagi ada keluhan baru diminum ya. Dihabisin obatnya ya. Mantap, Pol. Oke? Ada lagi yang mau ditanyakan? Cukup. Kenapa nih, Umi? Kenapa? Awak pada gatal, Pak. Gatal. Oh, semua. Apanya yang gatal? Nenek-nenek cewek. Oh alah, dewek-dewek lagi nenek-nenek. Pada kemana sih anak-anaknya? Anak jauh di Bojong. Di Bojong sono. Oh alah. Jauh banget. Terus ibu dewean di rumah? Doang. Kemana lakinya? Oh udah almarhum. Oh ya nggak apa-apa lah ya. Semangat ya Nek ya. Lama. Jangan sedih ya, walaupun dewean ya. Kagak. Oke? Terima. Oke, mantap. Terus apa lagi? Terus ibu kalau dewean di rumah yang masak siapa? Sendiri. Oke. Pengayuh doang. Oke lah, oke. Nggak apa-apa lah ya. Iya. Oke, gini Nenek. Kan ini setelah dilihat-lihat ya penyakit kulit biasa lah ya. Nanti saya kasih salep, ibu mandi ya, harus mandi, pakai sabun ya. Setelah udah mandi, dibersihin, diolesin salepnya. Nggak boleh makanan yang amis-amis ya. Kemudian minum obat yang teratur. Ya, Nek. Iya. Ada lagi yang keluhannya? Nanti saya kasih untuk obat perutnya. Ada lagi? Cukup? Enggak. Kalau sudah tidak ada lagi, sana ambil obatnya di apotek. Kalau mau berobat, nanti saya kalau bisa kontrol dulu 3 hari lagi ke puskesmas supaya kita lihat perubahan yang gatalnya itu. Oke? Iya. Sudah ya? Iya. Semangat ya Nenek, walaupun dewean ya. Iya.